pais twg tas li os. Niam pom kuv saib nyuj ne, nyuj pais twg tas, nyuj pais tas li ntshe niam kawg cem li os tib no na. Mus tsi tus nus? Os, twb yog kuv pais plob sab tod los xwb. Los tus nus, es koj puas kam yuav kuv hmo no na? Cov nyuj pw tas ces peb ces koj yuav kuv ces tas no yom. Ha, koj hais li cas no? Koj twb kom kuv yuav koj no, kuv tsis nkag siab li, koj hais dab tsi li koj na? Ab, tus nus, es koj yuav kuv hmo no es ib yam kuv muab cov nyuj pw tas ces tsis cem kuv na, es mus li qaib hmo no. Ub, tus muam, kuv yuav koj li cas na? Kuv nyuam qhuav los pom kiag koj no wb twb tsis tau sib paub li, kuv yuav koj li cas no? Yog tus nus, yuav kiag kuv xwb, es yog koj hlub kuv ces kuv nyuj pais tas ces kuv tsis cem kuv. Kuv twb tsis tau paub koj, kuv puas yuav tau koj li cas? Yuav tau mas. Na. Tau li koj, kuv twb tsis tau paub koj, kuv cas paub yuav koj li cas na? Paub kiag mas, tsis paub tam sim no. Kuv twb tsis tau paub koj dua, kuv cas paub yuav koj na? Na. Tsis kam, tsis kam tau no. Leej, koj twb tias koj mus tso quav ne, cas koj twb tham hluas nkauj xwb na? Twb yog kuv mus tom hav zoov tod txog no nws cia muab kuv ntes no na. Es tus no yog leej twg thiab no? Kuv cas paub nws na, nws cia nyob qhov no ces los txog no nws cia muab kuv tuav li no. Ntsej muag, koj yog leej twg na? Koj tsis tuaj nrog kuv tham nrog no, tuaj xeeb cua los. Ntsej muag tsis tes, koj tsis paub tias sib tham tau ntau ntau xyoo na, koj tseem tham nws tsi thiab koj mag no. Yog puag rog nkaus maum npua koj xwb na. Nim kab hais kuv, nim tias kuv tsis tees nkaus loo no. Koj ntag, kuv twb yuav koj tus hlub koj ntsia. Koj kab cem kuv los? Yog pog qhia tau, yog paj ntxaug no pog plaub ntxhov, koj tseem cem kuv thiab los? Yog zoo li koj xwb kuv tus ntxhais yuav tham koj. Nyab tsi, koj txhob tuav kuv los, kuv tus hluas nkauj twb los ces wb pais koj nyob. Tso kuv, txhob tuav kuv los, kuv tus hluas nkauj twb los no na. Maum dev os, koj txhob tso kuv tus ntxhais tes, koj mag ncaws kom. Puag rog koj txhob hais lus. Tsuav, tso kuv, kuv twb tsis paub koj, kuv cas kam yuav koj na. Tsis mas kuv cov nyuj twb pawv tas, koj yuav kuv mas. Koj cov nyuj pawv los kuv nim paub na, kuv tsis paub. Tsis mas. Tsis kam yuav koj. Zoo li koj ko xeeb, tus nim yuav koj na. Tus nim qig qig tau li koj, zoo nkaus li nyuam paj ntxoog ko xeeb twg yuav koj. Koj tsis yuav kuv, kuv niam cov nyuj pawv tas koj, kuv niam cem koj kav liam na. Ua ntawd, niam tias nyuj pawv tag nws muab liam wb thiab. Ruam tiag. Ua me noog, koj loj zus tuaj los koj ntxuav txiv koj ya khiav yog? Kuv nug koj dab tsi? Hais kuv, kuv cov noog si xwb, koj mus dab tsi? Tuaj zov nyuj, nyuj pawv tas, koj kam yuav kuv? Kuv yuav koj dab tsi, koj nyuj pawv koj yuav kuv, yuav koj dab tsi? Tuaj kav tsij mus tsev os, tuaj kuv, kuv tuaj zov kuv cov nyuj thiab, kuv nyuj twb pawv tag ib yam thiab. Koj cov nyuj pawv tas ces kuv cov pawv tas yeej sib yuav mas yog. Mus nrhiav, kuv nyuj li koj mus nrhiav tsis yuav na, kuv cov mus nrhiav. Es kuv twb nrhiav tsis pom qhov twg li ne, rau koj tsis pom ib yam sib yuav. Kuv yog kuv tau kom tau hnub no mus nrhiav, kuv yuav nyuj ntawd paub tsis tshaib plab ces los mas. Es twb tsis tsaus ntuj ne. Tsis tau tsaus na, tam sim no nyuam qhuav 5 moos na, 5 moos tsaus ntuj na, 6 moos mam mus nrhiav twb tau. Wb mus tsev sib yuav. Koj yuav mus yuav twg koj mus koj xwb los no kuv yuav qw koj mag. Yuav koj mas. Koj yuav mag yog? Khaws mus a. Koj tseem ua tsis koj kuv no koj puas mag yog? Yuav koj na. Koj yuav khiav, koj tsis khiav mus. Tsis khiav, yuav koj. Koj cuag koj, koj cuag.